aga on ju, ma küsin sassi käest, mida meie teeme, siis nagu vaid mitte publikus. Praegu on hiljal juba mingi plaane muuta. Aga see ei ole mingi plaan, just tuleb ikka välja. Meil on kõik olemas juba põhimõtteliselt. On kõik olemas, see, et nevad kaks. Nad tahtsid alust komöödiat teha, nüüd nad teevad lihtsalt mingi lambis kakku. Ma ei saa üldse midagi siit. Sanne, seda ei pane. Üks raama. Pane kõik kaadlisse. Ei, aga sellest ei tule lihtsalt midagi välja, kui meil ei võtta. No, mis siin on? On sul mingid mõtteid või? No, või kas siis see on... Ober! Meil oli äge plaanene. Ma oleks pidanud kõik. Jaa, aga lihtsalt panna ema, see mingi uudu seifi taga. Aga võibolla üks proovi hüppe või videosse? Ma võin teha. Julgeme või? See on mingi magic. Senior. Sada oli nii. Kule, ma kardan juba. Mida hüppate? Miks te niimoodi hüppate? Vahet tõla juba. Jaa, sealt tõlad. Oh, ma saab võinud. Okei, ma kardan. Ära, front! Magiaat. Mingi Liina. Oh, keegi võiks kohukata.